6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Fethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn yr oedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno, gwnaethpwyd iddo swper. Yr oedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint costfawr, nard pur, ac eneiniodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt, a llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian, a'i roi i'r tlodion? Ond fe ddywedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y tlodion, ond am ei lleidr ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gad lonydd iddi meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mae'r tlodion gyda chwi bob amser, ond nid wyf fi gyda chwi bob amser. Mae